Ihi akka, tarbaɛt n Uqbu, l'Olympique n Uqbu, i d-yessekren yiwen lḥamas, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, gar yimsebɣiyen, i lweqt ideg la JSK, imsebɣiyen feclen, l'intérêt yeqqel ɣer terbaɛt n Uqbu, d acu kan, ass-akini txesr-d zdat Lmulud, le MOB, donc, le MOB di Bgayet, yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i iqerḥen cwiya les supporters, llan wid iɣaḍ lḥal, nnan-as amek akka, d Bgayet, d Leqbayel, netta d le sport, imi ara txeẓreḍ diɣen lḥala n le MOB, attan di yir lḥala. Ad nwali kan, donc, texṣer-d i temlilit, anda wwin-as-id iswi, donc, wwin-as-id iswi di dqiqa tis 58, ur yessaweḍ ara l'Olympique n Uqbu bac ad d-égaliser, malgré les efforts i xedmen dinna. Ɣef wayakini, tura, ɛla ḥsab les résultats i d-fkan daki Radio Soummam, i t-id-newwi, la page n Radio Soummam, tesbin-d terbaɛt n Uqbu attan dima deg umkan amezwaru, 27 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id Ǧiǧel s 24 tneqqiḍin, lmeɛna-s terbeḥ ass-akini, Ǧiǧel terbeḥ Lexḍariya s tlata yiswiyen ɣer ulac. Busɛada diɣenni, 23 tneqqiḍin, ula d nettat terbeḥ, Busɛada terbeḥ zdat n Barika, yiwen yiswi ɣer ulac. L'USB Berhum, nettat 22 tneqqiḍin, ula d nettat terbeḥ deg wakal-is rebɛa yiswiyen ɣer ulac, zdat n CRB Ulad Ǧellal. Donc, voilà, tettwalim-d le classement ɣer wanda yessaweḍ. Ad d-nini kan akk les résultats, ma tebɣam, d akken, donc, Sṭif texṣer deg unnar-is zdat la JSM Beǧaya, terbeḥ dinna. Ass-agi Bgayet terbeḥ sur toute la ligne. Voilà, la JS Bumerdas terbeḥ Lwidad n Msila, yiwen yiswi ɣer ulac. Barika terbeḥ Burǧ Buɛrariǧ, le CABA. Lwiz tura la JSK melmi kan, twalam ar wanda i ssawḍent kra n trebbuyaɛ, llant i la Ligue 1, ṣubbent, anta rennunt ar zdat, ladɣa imi ara nwali Burǧ Buɛrariǧ, attan deg umkan aneggaru s setta tneqqiḍin. 10 temliliyin i d-yellan, donc, 12 temliliyin tura ass-akini, 12 temliliyin, le CABA n Burǧ Buɛrariǧ, donc, deg umkan aneggaru s setta tneqqiḍin, zdat-s Rɣaya, tesɛa tneqqiḍin, le MOB Bjaya, imi terbeḥ ass-akini, atan tqerreb-d ɣer Msila, sɛant 11 tneqqiḍin akkit. Donc, déjà, même rrbeḥ-agi terbeḥ le MOB, donc, d lɛali-yas diɣenni, d acu kan, nniɣ-awen, aṭas n yimsebɣiyen deg Uqbu iɣaḍ lḥal ɣef wayakini, netta waki d le sport, c'est comme ça. Donc, mazal l'Olympique n Uqbu, normalement, teǧhed aseggas-akini. D acu, ilaq ad texdem lmeǧhud bac ur ttruḥunt ara tneqqiḍin. À l'extérieur i d-texṣer, ulac fell-as, yuɛer, imi ara txeṣreḍ à l'intérieur akken tḍerru i terbaɛt n la JSK.